binati og minahal kong matalom nun. Okay, karon di ay ika-5 ka Nobinamas diri sa barangay Santa Fe. Kung diin himo nila ang paghimo og misa murag kalimaning adlaw kung kuan nilang Nobinamas ang pistahan ni Senior Santo Niño diri sa barangay Santa Fe, Matalom, Leyte. Okay, manig ng update manig ng Viva Pit Senior, Viva Senior Santo Niño diri sa barangay Santa Fe. Nilutog simbahan guys. Okay, manig update o kapistahan ni Senior Santo Niño diri sa barangay Santa Fe, Matalom, Leyte. Iko Pipi live diri sa barangay Santa Fe, ilahang simbahan. Okay, Viva Pit Senior, Viva Senior Santo Niño.